Dewan Banjarmasin menyoroti masih adanya sebagian jalan wan jembatan nang rusak di kawasan Banjarmasin Selatan. Kerusakan jalan ini pun dinilai sangatlah parah lantaran masih didapatinya lubang-lubang hingga menjadi kubangan banyu, sehingga pemerintah kota diminta secepatnya memperbaiki jalan titian nang menjadi akses warga, terutama gasan kekanakan menuju sekolah. Dewan Banjarmasin menyoroti masih adanya sebagian jalan wan jembatan nang rusak di kawasan Banjarmasin Selatan. Kerusakan jalan ini pun dinilai sangatlah parah lantaran masih didapati lubang-lubang hingga menjadi kubangan banyu. Kada hanya permasalahan jalan nang berlubang, namun terdapat pula jembatan ataupun titian terbuat dari kayu ulin nang rusak sehingga bisa mengganggu aktivitas warga. Demikian dipadahkan anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aliansa lawan Prima TV tengah hari Kamis, 13 Juni 2024. Aliansa berharap pemerintah kota secepatnya memperbaiki jalan titian nang menjadi akses warga, terutama gasan kakanakan menuju sekolah. Politisi PKS ini mengaku bingung lantaran permintaan perbaikan jalan maupun titian tersebut sudah beberapa kali dimasukkan dalam musrembang, namun hingga wayah ini balum ada mendapatkan tanggapan. Padahal akses jalan ini adalah jalan AMD nang memecah ke Jalan Tatah Belayung, sehingga menjadi jalan alternatif untuk memecah kepadatan arus lalu lintas. Jadi di selatan itu ada beberapa titian yang perlu diperbaiki karena masyarakat itu, anak-anak sekolah itu perlu jalan itu karena jalannya kecil, jadi sepeda lewat di situ. Dan yang kedua, di daerah, di beberapa kali dimasukkan di musrembang itu tidak pernah masuk. Jalan EMD yang memecah ke Tatah Belayung. Nah, kita baru saja kontrol di sana tadi, melihat jalannya licak banar, rusak banar. Nah, masih ada, apalagi di Banjar Selatan tuh udah full padat juga. Nah, jadi harus ada mecah jalan itu. Makanya ada jalan dari Gerilya tuh mecah ke Tatah Belayung. Cuma jalannya rusak, licak. Nah, itu harapan kita, perhatian dari pemerintah Kota Banjarmasin. Aliansa berharap pemerintah kota melalui instansi terkait untuk secepatnya memperbaiki jalan wan titian tersebut agar bisa menjadi jalur alternatif warga nang bermukim di kawasan Banjarmasin Selatan.